بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Imsflidn ɛzzanin, inna ɣ tellam, ar awn daɣ nttini mrḥba. Tiklit yaḍnin ha-yi ɣ didun s wadda akk, alliɣ rad daɣ nkcm s ubaraz n Ayt Umarg. Mac ɣammas ad nkk amnid yaḍnin s ubaraz n Ayt Umarg. Amnid n lasatida, amnid n lbaḥitin, amnid n mddn lli aɣ yakkanin tifawin ɣammas ubaraz n Ayt Umarg. Illa didnɣ lustad Ṭeyyeb Amgrud. Ma t ur issn, ur d ɣir ɣammas Iḥaḥan. Ɣammas n Ṭanja kulla, Lgwira, bark Allah. Ma ur issn gmatnɣ Ṭeyyeb Amgrud? Iga ṛṛayes, iga ustad, iga baḥit, iga ɣikad nit ris n ubbuc, iga yan ssiyid lli iran a ikf niɣ i tmaziɣt kullut. Ur d ɣir ḥummas umnid n uẓawan. F lmsibt ad af t id niwi, nra ad t nissan, issan-t imsflidn uggar n ɣmklli t ssnn. Acku nra njmɛa f kra n tɣawsiwin gant waḥdatntɣ wanaw-nsnt. Mac ɣ umzwaru, iga wala bdda, ad iniɣ i lustad-nɣ ssi Ṭeyyeb Amgrud, mrḥba. Tanmmirt a ssi Muḥmmad, ar k bahra nssimɣur, kiyyi ula aytmatnɣ imsflidn, ula kullu willi biksnin glin tuggas-nsn bac ad tlkm tmaziɣt ɣilli tra, hati ar ukan tfettu, izmuzz lfulk-nni, tbark Allah. Walakin nurz nɣ nra ma yutin ɣ unck-an, iɣ t inna Ṛebbi. Iɣ t inna Sidi Ṛebbi, iɣ t inna Sidi Ṛebbi. Gmatnɣ Ṭeyyeb Amgrud ka ustad. Yaɛni, manik s ak d yucka umarg ad, bark Allah, ka ustad, u f nfs lwqt tgit baḥit ɣammas nɣ umnid ad, bark Allah, nk ɣir ad dar tḥiyya i dduktura, ad tamẓ dduktura, iɣ t inna Sidi Ṛebbi, ɣammas lawzan n cciɛr ɣ tcelḥit, niɣ d ɣammas n tcelḥit n tmaziɣt, mayad amud n iwi laxbar, is a gis tḥiyyalt. Ayyuz nnk, ar ak nttini mn ɣilad mbruk umsɛud dduktura, iɣ t inna Sidi Ṛebbi, ɣ lawzan ad, acku xṣṣan iḥzun ɣmka. Irḥem Ṛebbi Ḥmed Utmraɣt. Acku Ḥmed Utmraɣt iwz uzmz ɣ uzmaz. Nttan ad ɛbdda issɣucn ɣmka nit, niɣ n tawssna yad, lawzan. Naɛam, isaffen ad, naɛam. Ntta taɣawsa isaffen hati tlla. Naɛam. Isaffen hati llan, ssn-tn ɣilad Ayt Umarg, acku Ayt Umarg ɣila iga zɣ ammas n tɣawsiwin lli s d iqqan ad tent issn bab n umarg. Iɣ iga nḍḍam, ula iɣ iga ṛṛayes, ula iɣ iga amarir, nɣ d ayen t-iɛjbn ig-it. Zud ukan ɣ darnɣ nkni willi sawaln tacelḥit, zud laṭlas lmutawassiṭ lli sawaln tamaziɣt. Naɛam. Taɣawsa lli izwurn a stt issn walli iran a ig bab n umarg, iqqan d azwar issn lawzan, issn isaffen n umarg. Iɣ tn ur issn, hat ur dars illi, tga tɣawsa. Walakin illan darnɣ rrways ur ssn ma d igan asif ula lwazn ula walu, gan rrways, bark Allah. Yaɛni, qadiman ula ḥaditan. Wanna ur igi, iga ɣir muaddi. Naɛam. Ar ak sawlɣ nkki f ṛṛayes lli ikmmln, acku ṛṛayes lli ikmmln manza wa t igan? Ṛṛayes lli ikmmln ixṣṣa a t iskar iwaliwn, ixṣṣa a t iskar lalḥan. Iẓḍar a ur ig muaddi, walakin ar iskar wid as d iqqan ad ssn isaffen. Zud iɣ a nsawal f Walbensir, zud Lmehdi ben Mbarek, zud Wahruc, zud Amerrakci, zud igellin, wid kullu ssn. Acku ur tufit ad tkecmt i lɛalam umarg. Hati illa ntta ar d ittawi lxir zɣ aḥlig n mmas. Tlla gis lhawa zɣ aḥlig n mmas, zɣ mẓẓi-ns. Ntta ar isawal ar d issacka lxir, ad tnnit kiyyi is k iɣra lawzan, hat ur iɣra walu lawzan. Ula issn walu. Mac ar d issacka lxir ɣammas n ḥlmizan ɣiklli s a nttini. Ntta ɣilad llant ɣin snat tɣawsiwin. Naɛam. Tlla ɣin ɣiklli s tnnit, ar d ittawi ufgan imik ɣammas n idammen-ns. Hakkak. Ɣ ayt dars, ula ɣilli ɣ d inker, ula ɣilli ɣ imqqur. Mac illa daɣ ulmmud. Naɛam. Acku ɣilad matalan Ayt Umarg, iɣ gan inḍḍamn ula iɣ gan rrways, ar ittlmad kra ɣ dar kra, ɣad izri. Ar ittlmad ɣir. Mazal llant leḥlaqi wala immuddutn, wala immuddutn. Labdda, labdda. Tigumma n rrways ɣad izrin, ɣikan, wala, acku mta teqqel isaffen ad umarg s ttɛlim, s ulmmud, ur ad aɣ-d-lkmen. Ur ad aɣ-d-lkmen, fiɛlan, ha. Walakin ma ten-d-isslkmen iɣ id ɣila, ukan bac ad nurri s umarg lli ɣ itseqsat, amarg ɣ dar imaziɣen kullu. Naɛam. Imezdaɣen n Camal Ifriqya kullu, iẓḍem d Ifriqya, amarg iga tɣawsa lli dar yat watig bahra meqqurn. Naɛam. Ɣ lḥayat-nsen. Acku izdi tiyuga, izdi d rrwa. Teqṣadt, ɣiklli mu ttinin, zid, matalan, willi ttirirn yak. Maci amarg ka cawq s lɛarabiya matalan. Amarg, amarg, cciɛr, cciɛr. Naɛam. Ɣilad ur illi kra, ur nniɣ is illa kra umaziɣ lli iksan ur a ittirir, ar ikkrez ur a ittirir, ar imgger, kulci ar ibda ttirirn. D ur tella temɣart bikri اللي د يسربون تاروا نس بلا أورارن. تاغاوسا، نعم، طاف أورارن. لان أورارن ن تمغرا، لان أورارن ن وزرق، لان أورارن ن تمغرا ن توخسين، لان أورارن ن تسليت، لان أورارن ن يبحرين. وكان أر نتفا إمازيغن، الشعب الأمازيغي، نعم، يان الشعب اللي دار بهرا يعزا ومارك. يومز يات تيزي يكوتن، أشكو أر نتفا زود نكني مثلًا غيلا. أد وكان كملن مدن تاوري، أس ن تمكرا غيلا، أر مكرن تادكوات. نعم. توضان، زالن، الشين، إغ راد شين. أحواش. أحواش، أحواش. أحواش. نعم. كي يات تمازيرت ما س توسان. نعم. زود نكني غيلاد مثلًا إحاحان. أد وكان نروح إشوالن الشين سون. نعم، أحواش. إرتيل، غيلا العواد، لا الربابات، يعني، لا غينا حد سنفو. غينا غيتسنفو. تخدم من زيك صباح، حتى الزويت، ولكن تنكيريغن، ولكن توريغن. يخصا العواد دولن باش يسنفو. توكت ن الروايس اللي كمنين، غينا فوغن. بارك الله. فوغن د، نعم، فوغن د ختور دين ولي، فوغن د غماسن. ماشي عيب. أوري، أوهو، يسيلي والو. أوهو، هاتي تايسات، يا تاغاوسا مقورن. الرسول أريكس. أنت، الرسول صلى الله عليه وسلم، أرقصن ربي، يا أمكسا، ولا يسيلي والو. توكت ن الروايس أري الزغين غيلاد، أري تلمات تاع العواتان، غدا أري تعدل غيلين، تعدل كل يا غالي زرين. أري تاسي كرا نتا الروت، تاسي وكشوط، تاسي كرا يفلان، أري يستلمات. إيميكسي غي موتي، ياوي، أري يقرا خ تمزكيدة، ورا سيتيري الغرض. غير كنا كل تعودنا يتمتنا الروايس، غير داخل كل زرين. أر دي لكم، أد وكان يلكم غير اللي غتمكن الروايس غ مراكش، الروايس ن مراكش، نغد الروايس ن وادير، نغد الروايس نتا الصورت، نغد الروايس ن الدار البيضاء. أيه. أري تمكن التروبة اللي تبياني لما. إميك س إميك. كرا لما لا كرا. نعم. وكان أرني نتفا ماري. إلا أشكون كنا نساوال سوماري. مثلًا، ينورجي غير اللي كريان غير هاد اللي ساوال نتا مازيغت، نتا تاشلحيت. أري ساوال أر داك نفوغ وماري. لابد. إيوا، لي وندرني لان سوماري، اختل لي سدلغاكتين، ملغاكتين تلا سوماري. سوماري، نعم. القصات مثلًا زود. نعم، تلاسين. تلاسين، أرتي دارتيني زود حمو نمير، زود يجيل، زود أرتيني، أركي تلس مثلًا، ولا كي يقول تلاس تنغد القصة، نعم، الحكاية، أردي لكم، نعم، أردي أرقسي لكم ماري. يكت الحال، يكت الحال. ربما حتى تجمع حتى نغنب كوني تقيس، يعني تلحن نيت سوماري كنت نيت. يعني تجمع نحن تشلحيت. نعم. تمازيغت غيلاد، تيا توتلايت اللي بهريا تقبورت. نعم. تيا تلا المصرية القديمة، تلا اللي تلا الآشورية، تلا، ولكن ختي نفتنت كله تغمى دي تمازيغت. نعم. وكان اللغة القديمة زدين فوغن دغماس ولا ونوفيان. نعم. غانا في زدين تاريخ دبدات ما لازود نكون تيزي اللي نساوال غيلا، هذا نساوال ولا نساوال أولي يجان ديريكت. نعم. دايمًا الرموز، دايمًا المعاني. المعاني، لا. وكان غير ما دي كي كذا ماريا، شكا ماريا وريجينا، ماريا يات اللغة، نغدي يات توتلايت اللي وريجين ديريكت. نعم. يعني يخلط دي دم من غير اللي ستيني. يخلط دي دم مني. نعم. انت غير هذا، شكون راك هيك ورزدار مثلًا سوماري غير هذا، مثلًا الوقت اللي تيني مثلًا والبنسير، يغرق شي من تدرت ورنسينية، تدوخ. نعم. زراغود. هاتي ماشي تدرت فيسوال. نعم. سنت؟ ولا تيسلا يولا. نعم. ولكن نيرين يتغوص خصها تولي ديريكت. نعم. باش ولي ياسي تسلل، يستخدم. يعني يولي ونتنين، يعني الرمزية. إيه، الرمزية، لا، نعم. تشلحيت كله تيا رمزية. زود مثلًا غير دارك ميقر مثلًا، ماني كاود كذا السام يقولوا لاباس، أو ماني كراكنا، ما راكنا السمح، نيا أضيل نتولك. نعم. سنت. ورا ذاك النهار يفوق ميا. إيه، إيه. يعني مثلًا يغدار كرا الظروف، خشن الظروف، كرا. نعم، تسس. ما راكنا السي محمد. مثلًا، ماني ما يقدرون يا غصد، ما يقدرون يزدرون ترغى الوقت. نعم. كيتيني غصد تبارك الله، يا صبر كي الشوضن. يا غدي يا غنجاس كله سوا. إيه، يا غنجاس كله سوا. نعم. يعني مثلًا، أرتلم غير ذكر غمو كذا يولي وندرني كل الشلوح غير هذا. إمازيغ، سوالنا غير، ولا سوالنا والي كان ديريكت. فعلًا. شكرًا لكم، السي طيب مقرود، نسنك بارك الله، تقيت نظام. تقيت ملحن، دارك مرقنك، دارك العدد، هاتي القناة، هو الناس يكشفون هاتي راني في طيب مقرود كله، بارك الله. غير ريخ يحضر كلا كرا القصيدة الشعرية، نرى نرز، تجمع تذكرة كرا تقصيدين. ولكن قبل ما يتغير كرا تقصيد، ندر كلا، ندر يوجد، سواء تينك ولا تنويض يضني. ريخ يتسول تفمس، انت ما زيرت غير اللي حتليت. ارتسلاحي إمقراد. يخن سلاي مقراد، مقرود رنتيني الحاج مبارك مقرود تي ولا ربي يرحمه، مبارك مقرود ولا انت وراي اللي زهرات نكون اللي صلوا ربي، ربما الرويس ياضني نور يضربني، يضربني العدد، يضربنا. فاطمة تقول تستي ولا ربي يرحمه ولا انت تاتي غينا حتلا مقراد حتلا. هي، ماني لك ممارك غمس، غير كدنيت، ما يتلك من الهوا غمس، يحاحاني غدي قبيلين كل شيء. Ɣiklli kullu nssn iḥaḥan gan yat tmazirt dark, acku iɣ a nsawal f Umarg, ar nsawal bahra f lḥuz n Mrakkec. Nɛam. Nsawal f Unẓut, ar nsawal f Imtugga, ar nsawal f Iḥaḥan, ar nsawal f Lbensir, ar nsawal f Wactukn, wid ay gan d imentagen, ad bahra kkan rrways ɣ ammas n ɣilli ɣ nsawal. Rrways Umarg, yak? Rrways Umarg. Nɛam. Willi ɣilad inmɣurn n lhawa bahra d Umarg, ɣilad bahra kkan timizar a. Ad bahra kkan. Sus ɣilad, zud Ayt Baɛemran drusn gis rrways. Ula nnawaḥi n Trudant. Nnawaḥi n Trudant drusn, matalan, dark daɣ Ayt Tznaxt llan. Ayt Tznaxt daɣ nɣli s ammas n ɣilli llan daɣ. Walakin mani bahra ikfan, ma bahra ɣilli ɣ ggutn walli, Iḥaḥan ar t-id-kkan rrways bzaf. Bzaf Iḥaḥan, nɛam. Ɣiklli nssn Iḥaḥan gis 12, gis 12 n tqbilt. Nɛam, barak Allah. Tiqbilin lli bahra ɣ tffuɣn rrways, gant Ida Ubuzya, maci ɣir rrways, Ida Ubuzya ɣilad iɣ nftaḥ ḥtta s ssinima d lmesraḥ, illa gis Ɛebderraḥim Agzum, illa gis Qaymrun, illa gis Lɛerbi, illa gis Lḥsen Serḥan, illa gis yal lɛadad. Mumattilin kulci. Ilin gis iḍerramen, ilin gis willi ttirinin, ilin gis willi iskarn iwaliwen. Nɛam. Nggwi zdi daɣ s ineknafen ḥtta ntni. Illa gis Lmehdi Ben Mbarek, illa gis Bahenni, illa gis Ihrawlin, tigan mennaw. Nggwi s Sidi Awrd, illa gis Muḥemmed Ubrahim Utaṣṣurt, illa gis Ibbas, illa Ayt Jujgel, at ineknafen nit sulayn, illa gis Mḥend Ajujgel, illa gis Lɛerbi Ḥiḥi, illa gis Muḥemmed Ajeddig, illa gis, nɣli-d s Ida Wisarn. Nɛam. Igellin Mbarek Isarn, ma tt ur issn. Imgrad gan yat tqbilt meẓẓiyen ɣ Iḥaḥan, walakin tekfa ḥtta nettat kigan ɣ ammas rrways. Ɣ rrways. Walakin waḥditn. Ɣilad nit. Illa gis ɣilad nit, illa gis iḍerramen bahra. Illa gis iḍerramen, Muḥemmed Amegrud Arbaybi, illa Ibrahim Amegrud, illa Mbarek Amegrud meẓẓiyen, illa Mbarek Amegrud meqqurn, tella Faṭima Tagerramt lli ssnit. Netta lxir-an ur ittebbi, walakin ɣilad ma igan amukris meqqurn ɣila, lmadaris lli ɣ ad itteffuɣen rrways ɣ ad izrin ur sul llin. Ur sul llin. Ukan ɣid ɣila iga yat aggis nḍaleb. Ma tqṣedt s lmadaris, acku nekkni s lmadaris leḥlaqi, muddut, xtin, xtin, acku leḥlaqi ɣila drusent. Nɛam. Nekki, 87, 88, 89, tiriɣ taṣṣurt, llant gis leḥlaqi. Ur sul gis llint. Nɛam. Ma iɣ sul ɣamant leḥlaqi ɣila, Inzeggan ur sul gis llint. Walu. Agadir ur sul gis llint. Mrakkec ax sul illa kra. Tiznit. Tiznit, walakin idrus lxir. Ilmuggarn. Imuddutn ur sul llin. Ilmuggarn. Ilmuggarn, ih, walakin at ilmuggarn ur gis ttili ilmmudn. Nɛam. Acku almmud ar ittiri, zud matalan ɣilad, igellin Wahruc d igellin Walbensir, yuckan darsn Lmehdi Ben Mbarek, Lḥajj Mehdi Ben Mbarek. Yuckan darsn aɣ iggi, ur darsn aɣ ilmd. Ɣilad ur sul llin zud tiɣawsiwin, ur sul llin tgumma n rrways, ur sul llin. Ɣir yat tɣawsa, mgradn ḥatin jemɛa ɛadiyin, alḥemdulillah. Yeɛni, Iḥaḥan ɣiklli ssnit gan raqm waḥid ḥ willi kfanin rrways. Yeɛni, Iḥaḥan kullu, s leqbayel kulci. Yeɛni, ur illa ma bizmawn ɣ Ayt Amr. Ixlaṣ, ar Ayt Amr ad ixlaṣ, ar dawt ad kulci, hati Iḥaḥan, ad asn-ttinin. Idan Iḥaḥan akkan rrways, ya uzmz aya ɣ ammas izmaz. Ṭṭfun-ten ɣiklli s ntini. La, kull aytmatn ɣwida, ma d as-isma, Unẓut wala Ctukn wala kullu. Unẓut kfan. Ɣir ukan ɣilad, lustad, yeɛni, ur sul akkan Iḥaḥan ɣiklli s tin kkan bekri. Ssabab, ma d igan ssabab, wacku nssn Iḥaḥan, wanna d uɣlin, tbark Allah, ar d iqqur s rribab. Ma ya ɣad ittawin ta rribab tan, tayssa. Tayssa, ara kudna kssan, ar tili talɛuwat. Ɣilad ur sul kssan medden. Illa ɣilad lksb ur sul illa. Idan ur ḥedd sul aqlayn irbaybin ɣ illa umukris a Ssi Muḥemmed, meqqurn, maci ɣir ɣ iger Umarg. Nɛam. Illa lɣerḍ ɣila. Ɣad izrin medden, utn ddunit s rrkwan. S rrkwan. Tsntut ddunit s uḍar ula s ssuq. Ra icca inna yufa, ilsa inna yufa, ɣilad uhu, ɣilad medden gisn lɣerḍ ar kullu tɣawanna tskren. Nɛam. Iḥaḥan ɣila wanna d inkren, kullu Iḥaḥan taqriban wanna d inkren, yawi-d kra n ɛemmi-s ula kra n xali-s ar t-ittawi s lebḥer. Nɛam. Ɣar lliɣ nebder aytmatneɣ Ibeḥriyen, hati Ibeḥriyen ɣila, hati ggutn gisn Ihwawiyen. Walakin ɣila ur a tn-ssnt acku ntni llan ɣ ubarku, ar thḍarn ɣ ubarku. Nɣ d infla kra ar d asn-tili lbit, nekk ssneɣ lɛadad Uhwawi. Ɣ Leɛyun, ɣ lblaya n Leɛyun, ula lblaya n Ṭanṭan, ula Bujdur, ula Ddaxla. Iḥaḥan tlla gis lhawa bṣaraḥa. Ɣin sftan ntni. Raqm waḥid ḥ ammas n ljanub ad, iga-t Iḥaḥan. Nekk ar ttiniɣ ɣikan, nekk ɛla ḥsab ɣila ẓriɣ, gan-t Iḥaḥan. Ɣid, ɣilad ar nrẓem yan ɣaylli. La, walakin kra n teqsiṭ swar rẓaḥ, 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 igi wira kra n teqsiṭ akis rebɛa rebba. Ih, waxxa, yat tḥsiɣ, Yat iɣnna-tt Ssi Ḥasan Lwerdi, ism-as Tawala, ar gis issawal ɣar f ɣikad nit lli nbder. Tin nit tga. Tinu, Iwaliwn gan winu. Ayya. Ameggerḍ d llaḥn Ḥasan Lwerdi. Tga Tawala, nettat ar gis issawal f tɣawsa n ddunit, annahu tga ɣar tawala. Iqqan-d afgan a gis isker afulki, iqqan-d a gis ur isker ma ixcun, iqqan-d. Ar gis ttiniɣ, nniɣ-as: Hayya adrar n tudert aɣ ncayf. Ma f nzra t nessaggat nesmuqqul, ɣa nniɣ gitun taddunit tmeqqurt, iɣ nzri zud midden tawala-nu, is nḍfar ad nḍiɣ ussan-inu. Nzzad gitun taggi mnṣirrif, nzzad gitun taddi mnṣirrif, ɣ iɣimmi mya wass tiguta s tamimt, iɣimmi mya wass tiguta m tamimt, ila lwad irẓagn ɣik a ssnɣt. Ɣar nzri zud wid akent iffuɣn, nawi iḍrfan krzaɣ ussan-inu, nssutn s tiddi tiddi, tiddi-nu iɣ mqqurɣ, iɣ njujjga amud-inu ira knfl, ar aɣ tilli nkrz i warraw-inu. Cala tgit a tudert ur tntilt, tawala tgit ira ggim n tfert-inu, ra ggim nzri zud wid akent iffuɣn, ya ra ggim ikrz, krz n tayri yanf, fln afulki ɣ medden, ajjn tiskusutn. Bark Allah. Xtad tnit iɣnna-tt gma-tneɣ Ssi Ḥasan Lwerdi, ak t-isselḥ Rebbi, tanemmirt. Xtad tnit tga tactukt. Tactukt. Ɣid ar ad nekcem zeɛma s isaffen-a. Ma ra tinit i yimsefliden, ɣina manik s rad asen-tessefhmt ma d-igan tactukt, ma d-igan ḥuzi, ma d-igan ɣikka, ma d-igan ɛṣri, ma d-igan, yeɛni ma s rad asen-tessefhmt. Netta ɣila bac ad bahra nessifsus f aytmatneɣ lli walli. Anbesṭ. Naɛam. Ɣila d walli iskarn amarg, anḍam neɣ d walli iskarn iwaliwn. Ara iga zud walli ibennun. Iɣ ad tbennut ɣila, ar dark tili litra. Naɛam. Ar tluḥt litra. Litra ar sis tskart awttul lli izwurn d walli igguran. Yeɛni lxiṭ, luṭra. Ayya, luṭra. Ayya. Luṭra ɣila dark takka matalan illa uɣrab matalan lli ɣ llant 10 talabrikin, illa uɣrab lli ɣ llant 12, illa uɣrab lli ɣ llant 13, illa uɣrab lli, acku isaffen ɣilad illa wasif lli ɣ llant kkuẓt talabrikin, yili wasif lli ɣ llant 22 talabrikt. Mani ɣa tt-nesnaḥya ɣilad, ad tt-nesnaḥya ɣilad tella lbudra. Naɛam. Lbudra ma s tt-igan tga tisent n wawal. Hakkak. Ukan kaygat tasift d mnck n talabrikt a gis illan. Walli kamital. Zud ɣikkad matalan aḥuzi. Naɛam. Aḥuzi ɣilad tissent aytmatneɣ ar as-ttinin aḥuzi, ar as-ttinin asif meqqurn, aḥuzi ɣilad. Ma s tessent aḥuzi. Naɛam. Ɣ dar, ɣ inḍḍamn ula ɣ dar rrwis. Zud lbensir ɣila lweqt lli isawal, ad ukan ibdu ɣilad matalan a yestara ik kullu lmaqamat lli llanin n lmusiqa, iɣlin-it ɣ tiyit. Zud matalan, ad d-nakk kra n lɣans akk, matalan, ar ittini: la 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 li taran. Wa ɣ isamḥ Rebbi tagat kassiɣ tellini. Walakin ɣilad amseflid, matalan, linsan lɛadi, ur a ittessen ma igan ɣilad ma dakk, ma igan ɣilad ala la ila la la da ila la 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 la. Walakin aḥrifi issen. Naɛam. Ma xelli ɣa t-id-ittini unḍḍam d rrays ɣ umezwaru. Naɛam. Ɣ uḥwac ɣila, anḍḍam lweqt lli ikcem s usayes, walli izwurn, ar d-immal i imeddukkal-nnes mani ɣ ra ixdem. Ar asen-ittini awd ar asen-ittluḥ luṭra. Hati Rebbi, hati aɣrab ad, hati gis 12 n talabrikt. Naɛam. Hati lbudra tella ɣ tis sebɛa. Ar teffal. Hakkak. Ar teffal setta sɣi, teffal xemsa sɣi. Zud matalan, bac a s-t-nesbayen, zud matalan ɣikkad ɣ uḥuzi, la, la, lay, la, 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 day. Naɛam. Tis sebɛa, tga day, xtad ay igan ɣila lbudra. Hakkak. Xtad ɣikkad ay igan lbudra, ɣid ɣa tili tisent n wawal. Iɣ gis ur llin kra lḥuruf, ar as-ttinin rrways lmessus. Messus. Lḥuruf-an ma d-gan, gan tẓa. Naɛam. Illa gisn b, illa gisn d, illa gisn ḍ, illa gisn g, illa gisn h, illa gisn z, illa gisn ẓ, illa gisn j, illa gisn g. Naɛam. Tessent? Iyya. Tesɛud ad gan. Iyya. Tesɛud ad ɣila. Ixṣṣa bedda ilin ɣer lblaṣt. Nra nekf lmital i aytmatneɣ bac ad fehmen. Naɛam. Ɣ uḥuzi bedda dar walbensir n idda. Ar ittini walbensir: Agiɣ lexcim n taddart ur nessin iyat. Ad ukan ẓerɣ agudi n tisella yenferḥ. Ukan nesxus ljibbar n akka lalufat. Ukan ɣila d amarg. Ma s-naḥya f wawal lli igan ɛadi, amarg nettan, iṭṭaf ɣilli ɣ ibda lbayt cciɛri, iṭṭaf ɣilli ɣ ikemmel. Hakkak. Ur tufit iga lxiran zut i tebbi tessuzlin. Kaygat taguri ɣ lblaṣt-ns, zud ɣikkad matalan, ag iɣ lxcim n taddart ur nessin yat, ad ukan ẓra agudi n tislayin nefreḥ, ukan nesxus ljibar n akka lalufat, ad nerẓem ɣur ag itsent tiliyat, aḥat iɣ rad inu ddan tamr ɣ uɣalim. Ad nbidd ɣer, acku 134 kalima ya. Ra nbidd ɣer x semmust ad as-nekk ṭṭerf, ad nẓer is gaddant neɣ d uhu. Tga nettat la, la, lay. A, gi, ɣlɣ. Ayya. La, la, lay. A, gi, ɣlɣ. Naɛam. La, la, lay, la, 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 day. Naɛam. Ci, mn, ta, dar. Naɛam. Dar, han dalan la hakkak, hakkak. Naɛam. A, gi, ɣlɣ, ci, mn, ta, da. Ra lɛaql ɣila sebɛa ya. Wa d ɣikka, ar d-bedda gis tacka, ya imma ddal, ya imma ḍḍad, ya imma lgaf g, ya imma gg, ya imma lha, ya imma lba, ya imma ẓẓay, ya imma ẓẓay nniḍni. Iɣ d gis ur yucki yan wid ar as-tinin rrways lmessus. Lmessus, hakkak. Ukan as yan n sebɛa yaḍ ɣila, lbudra. Naɛam. Ixṣa gis ur illi lḥuruf-an. Iɣ n gis llan ḥamas n sebɛa. Lli llan ɣ tesga n sebɛa. Naɛam. Tessent? Llant kullu ɣ usga, llan ɣ waḥed, juj, tlata, d rebɛa, d xemsa, d setta, d sebɛa. Wayen asga n sebɛa. Naɛam. Iɣ n gis llan amu ttinin ablaḍ. Hakkak. Naɛam. Ixṣa ublaḍ ɣila ɣ dar rrways, tiwanna tigan. Inna a, gi, ɣlɣ, ci, mn, ta, dar, tu, rn, si, ni, yat. 12. Aḥuzi ɣila gis 12 n talabri. Bac ad tcerḥ i aytmatneɣ ad fehmen. Ɣer ɣ wawal akk lli gan ɣer awal ijjerran zud ɣikka diɣ ak-nniɣ matalan, walkac. Zud isem-is ma tɣila. Naɛam. Walkac ɣila bac ad nessen mennawt talabrikin a gis illan, mennawt tugzmin n wawal. Naɛam. Ar tinit ɣer walkac. Snat, ar s-tinin s lɛarabiya lmaqṭaɛ ṣṣawti. Ṣṣawt, naɛam. Walkac. Snat, zud matalan amgrud. Am, am, g, rud. Naɛam, muckila, naɛam. Kraḍ ad yaɛtan tessent. Zud matalan ta, wa, la. Ta, wa, la. Naɛam. Ibayen ad teskar ɣer kada bac ad tessent mna zud matalan. A, gi, ɣlɣ, ci, mn, ta, dar, tu, rn, si, ni, yat. Bark Allah. 12. Naɛam. Wa d iga ḥuzi. A, gi, ɣlɣ, ci, mn, ta, dar, tu, rn, si, ni, yat. A, hati dayman ɛqel ɣer f wawal, aytmatneɣ ad ɛqlen ɣer f wis sebɛa. A, du, kan, ẓr, ɣa, gu, din, din, hati la ɣis dalli. Ti, sl, la, yin, freḥ. Ra lɛaql ɣila. Ti, hati ur gis llin willi. Hakkak. Sl, ur gis llin. Naɛam, kul ma ddiru sebɛa sɣid ur gis llin. Naɛam. La, yin, freḥ. Ur gis llin, iɣ gis llan, hata lbensir aya, hata ur nejmeɛ. Dark lbensir, dark igellin wa lbensir, dark igellin Mbark Aysar, dark Amerrakci ɣila, d wid ur ad ak-zrin, ur ad ak-izzer ablaḍ. Ameẓẓuɣ-nnes acu ɣ iklis n tesɛet. Naɛam. Ameẓẓuɣ-nnes alli s la ublaḍ ɣila neɣ d lmessus inna-k aya. Aya. Hata ur iɣri. Naɛam. Xir ad, walakin iɣra-t-id ɣ ammas. Bark Allah. Tiwad ɣer aḥuzi kra. Bark Allah. Tfitaḥ ɣila matalan s ammas n uḥuzi. Matalan, acku lxir ad aytma, hadi illa kullu dars dar gma-tneɣ Ssi Ṭayeb Amegrud, ɣ ammas n lqanawat-nnes. Yaɛni lqana-nnes Ṭayeb Amegrud, i wanna ra yetɛemmeq mezyan ḥ ammas n lxir, hati ra yekcem s ammas n lqana n gma-tneɣ Ṭayeb Amegrud, ra kullu gis yaf uggan ɣ akka d uggan ɣ akka. Ɣila tkfitaḥ a Ssi Ṭayeb ḥ ammas n uḥuzi. Actuk. Tactukt. Tactukt. Naɛam. Tactukt tga, hati netta taɣa s awal n wactuken. Naɛam. Ajmag n wactuken ɣila. Naɛam. Actuken ad t-xdamen ɣ wasif-nneɣ ad t-xdamen ajmag-nsen. Naɛam. Iga la la lay la la, la la lay la lay la da lay la lay. Imẓi. Naɛam. Ur nsamḥ i yan ka zzin ittɣeyyar. Dar igellin Bubakr n Ccay. Ayyah. Dar Walbensir, idis a zzin ugadir ur temmimt. Naɛam. Netta iga la, la, lay, la, lay, la, da, lay, la, layl. 10 iga. 10. 10 talabrikin. Naɛam. Walli izwurn aḥuzi iga 12. Naɛam, 12. Tili dars lbudra ɣ tuẓẓumt. Sebɛa. Sebɛa. Dayman talabrikt tis sebɛa. Setta ɛla xemsa. Ar ifel setta s usga. Ɛla xemsa. Ifel xemsa s usga, iwa d ɣila. Iga la, la, lay, la, lay, la, da, lay, la, layl. Bla budra, ɣ ikli santi. Uhu, tella gis. Sebɛa. Da. Naɛam. Da. Acku lbudra ar tga ya imma da, ya imma day, ya imma lad. Hakk. Zud matalan ɣila d rasun lkemlad, acku illa walli mu ttinin rrways asif n sebɛa. Naɛam. Ma xlas ttinin asif n sebɛa, acku llan gis sebɛa d lḥuruf neɣ laffan. Hakkak. Zud matalan walli ɣas abismi nekcem d annar reqqen ɣi leɛruḍ. Ati ra sis nurri. Naɛam. Abismi nekcem d annar reqqen ɣi leɛruḍ, nḍalb i Rebbi ad aɣ ur ikrem uḥecmuḍ. Ẓer ma iɣ illa lḥerfan. Naɛam. Illa ɣ laffan, iɣ as ur illa ɣ laffan, rad as ig lemssus, ur ra yimim. Naɛam. Inna gis umerrakci, Illa kra ṣṣawab ifhem ntta s lmeqlub, yan iẓra yut d iwaln, inna-k ntta ikṣud ad anɣ ur ig Ṛebbi d yan igan amelmad, yan ibnan kra n uɣrab hdmn-asn-t-id. Nɛam. Tactukt nttat dars ḥtta nttat sebɛa. Ɣar tisnt n wawal, bac ad fhmen aytmatnɣ, nɣd lbudra, nɣd acamuc, hati ar tgga ya imma da, ya imma day, ya imma lad. Illa daɣ wasif, matalan, zud wala ɣas inna uṭṭalb, akken seqsa wala d iggzn ɣ trudant. Lay, la, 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 lay, la, lay, la, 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 dayl. Hati wa d iga gis acamuc, lbudra tlla nɣ laffan. Nɛam. Iga 11. Tili n lbudra ɣ ammas laffan. Laffan, nɛam. Sidi Ḥemmu. Lay, la, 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 lay, la, lay, da, lal. Hakkak. Tis 11. Gis 12. Tis 11. Ukan ntta ɣilad. Zud Sidi Ḥemmu d Uḥuzi ad igan kullu 12. Nɛam. Wayni naḥyat labrik lli gisn illan. Maci nafs labrik a gisn illan, zud matalan ɣilad, zud ɣikkad Aḥuzi. La, la, lay. Sidi Ḥemmu iga lay, la, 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 la. Gis sḍist talabrikin. Nɛam. Sḍist talabrikin fsusnin. Wan gis ɣar snat, tabɛat-id yat iẓẓayn. Nɛam. Tabɛat-id kraḍt ifsusn s yat iẓẓayn daɣ. Skkuẓt ifsusn s yat iẓẓayn. Lxir an hati iga ya lɛilm. Nɛam, nɛam. Ya lɛilm bahra. Yattuyn, yattuyn, walakin ur ta ittiɣra, ixṣṣa ittiɣra. Ɣikli s nɣra lɛaruḍ n taɛrabt. Ixṣṣa lxir ad ittiɣra ɣ lmedrasa, ixṣṣa ittiɣra ɣ lmɛahid. Bac ixṣṣa fell-as nsawal bzzaf. Acku rrwayes ɣila, bac ad ur nettu. Rrwayes hati tfurna ɣ lḥeqq. Nɛam. Acku slkmn-aɣ d yat tɣawsa, ar tt-id-tekkus kra f kra. Nɛam. Tasutin f tasutin, tnula inḍḍamn. Iga-t lḥal. D kullu ɣ unck ad, rubbama ur d ɣir wid lli nbder ɣilad ay illan. Ggutn, ggutn. Uhu, hati ur tufid fell-as. At kullu. Uhu, ur tufid. Parce que kelli sayti mrḥba d mraɣ tina gati iggut ɣar. Isaffen. Isaffen, iggut. Isaffen, bzzaf. Isaffen ar ittini Ssi Muḥemmed Lmedlawi, acku maci zud taɛrabt, taɛrabt ɣilad ar ttini 15 wasif. Ak fkɣ nekki ya lmital basiṭ ɣilad amerrakci. Nɛam. Acku Merrakci, luqt nttini amerrakci, atan nttini ya lxelq lli bahra ixalḍn. Ntta ar d-ittḥay asif. Nɛam. Ta iga ɣwilli iṣḍarnin, acku asif manik a tskart, ar ka tlqamt talabrikin, walakin ixṣṣa ad tssnt manik a tlqamt. Hakkak. Zud matalan wala ɣas inna, hati xdmɣ gis nekki. Nɛam. Zud wallina lliɣ ibder igellin wayis ar lliɣ as inna, la ilaha illa Allah. Awn srḥmɣ. Awn srḥmɣ a lmuḥibb n imurig, rrwayes willi laḥ. Hata ḥuzi kayan, walakin ilqem-t ɣ umzwaru. Awn srḥmɣ a lmuḥibb n imurig, rrwayes willi laḥ, ahad yan kkuẓ itran n lhawa muddan kullutn safrn. Yafud uẓnẓar, yafud aɣmbar, kif lɣbara meskin lmakan-ns. Hata ḥuzi kayan. Nɛam, la ila la la, la ila la ila la la, da ila la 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 la. Hati iɣ as inna la ila la la, ag iɣ luxcim n taddart ur nessin. Hak, nɛam. Walakin ntta issen, maci wanna d alli ilkmn ra itlqam. Tlla gis lxedmt, tlla gis libdaɛ, illa gis libdaɛ, illa gis libdaɛ, ntini. Nɛam. Nniɣ-as gis nekki daɣ uḥuzi-nni, ar as-tlqamt imikk, neɣ d as-tlqamt, walakin ad tessent s manik. Hak. Nniɣ-as, ya yaddr n lḥijab ar ak-ittini fl tamart. Irin ad ak-ig izik, ra ak-stayin timlsa-nk. Ira ak-iẓli tawada-nk, mlin ak-iɣarasen-nk, ikudin ad tsigutn, is aɣ ar issen wat-ins. Hata ḥuzi-nni tbedda kra. Fiɛlan. Acku ur ad aɣ-yesni ta iɣ luxcin n taddart ur nessin ya tarrayt. Tessent? Hati, hata mar iwal ben sirkan bada zaydeɣ nekki. Zaydeɣ-as ɣer rrayt. Ag iɣ luxcim n taddart ur nessin ya tarrayt. Ad ukan zruɣ igudin n tiselda i nefreḥ. Nefreḥ ncewwer. Ad as-nzid ɣer ncewwer. Snat talabrikin ad as-zida. Walakin bac ad teskert lxedmt ad ɣila, ixṣṣa zwar tfehmt lblan manik sa ifettu. Amerrakci tella dars lxedmt ad bezzaf nettan, ar t-iskar ɣ Busalm, ar t-iskar ɣ Sidi Ḥemmu, ar t-iskar ɣ Uḥuzi. Acku hata Merrakci ɣila ur ta fell-as tlin ddirasat bezzaf. Bezzaf. Dak igellin wa ayyis ara izewwren, zud matalan ayyis ar ɣala as-inna, ajjaɣ ukan a lhawa ula rribab. Ajjaɣ ukan a lhawa ula rribab, rmiɣ takerrayt, hati. Ajjaɣ ukan a lhawa ula rribab, ɣid aɣ iḥudd wasif. Ilqem-as netta rmiɣ takerrayt. Hak. Sent. Ajjaɣ ukan a lhawa ula rribab, rmiɣ takerrayt. Ma idur nekki s uḥewwac ur neẓra kullu ddunit termi lweqti. Netta ɣilad, ɣikli sakin nniɣ gamli. Lxir ad iga lmedrasa. Nɛam. Hati, Merrakec ar tittin, ar tittin. Rubbama ḥtta Bizmawn illa dars lḥeqq ns ḥammas. Uhu, Bizmawn, netta Bizmawn ilɛeb ɣ isaffen iqburen bezzaf. Iqburen. Netta Bizmawn bahra, bahra, ma dars illan. Busalm. Nɛam. Ixdm bahra ɣ Busalm. Nɛam. Ukan bizmawn hat ur isahel, ukan bizmawn, ntta lweqt lli nsawal f bizmawn, nsawal ɣammas, nsawal f lmawaḍiɛ, nsawal f ṭṭariqa n lxdmt. Nɛam. Iga mujaddid ntta ɣ lalḥan, iga mujaddid ɣ lalat, iga. Acku bizmawn ur isahel bizmawn. Tbark Allah. Ur d ɣir bizmawn, yaɛni. Kullutn, kullutn. Hat ur tẓḍart. Kullu ɣwid lli ttawcharnin ɣmkad. Tssn ma igan rrways a Ssi Muḥmmad? Nɛam. Rrways ula inḍḍamn gan, waxxa tmqqur tguri ad gan zud rrusul. Acku s tlkmnt kra n tbratin, mrad ur ntn ur rad aɣ lkmnt. Ur rad ḥedd lkmnt. Tis snat, rrways hati iwsn ɣ tcelḥit bac ad tg yat. Nɛam. Tacelḥit bɛda. Bac ad d-tacki bɛda. Uhu, ɣir ɣilad matalan, iɣ tfit ɣilad zɣ ammas, acku zɣ ammas igga ugelmim ar Dmnat, hati awal nsawal. Tkcm ad nukan tzri Tazillal ar ittbadal s imik. Hakkak. Hati rrways ad t-incrn. Nɛam. Acku lweqt lli tsellat matalan ɣilad tllit ɣ ammas Iḥaḥan, ar tsellat i Bni Yeḥya u Tznaxt. Nɛam. Hat ar tmaxt ad tessnt ma s ira ttinna. Hakkak. Tessnt. Iyy. Awin ixruccan ad aɣ-farqn i waman. Ma nekni ad ttini ixruccan. Nɛam. Wayn iɣli xti Iḥaḥan nni-as awddi ma gan ixruccan, nna awddi igra. Igra, nɛam. Lxir ad ma t-id-iwin amarg. Igelli n Bni Yeḥya u Tznaxt, ixṣṣa ad t-id-terḥem. Uzid, uzid, ya lɛadad n tguri. Ula Ayt Baɛemran, willi deg-sen iffuɣen, ula Imejjaḍ, ula Ayt Rxa, ula Ayt Brahim, ula kullu timizar n Sus, ula timizar n Lḥuz, ula tacelḥit, wid ad as-isker. Nɛam. Qbel ad tili lmeɛyar-ad lli llan ɣila, lli skren lɛulama n lisaniyat. Hati ttusker yat lmeɛyar, skren-tt inḍḍamn, skren-tt ayt uḥwac. Ayyih. Ntna ad islkmn tacelḥit ad tɣama. Hakak. Acku ɣad izrin nekki lḥedd n lɛemr-inu matalan, nekki ɣila dari ki giɣ iwisen 73, yaɛni 50 sana. Ufiɣ da iddarneɣ, ur telli kra n tgemmi, ur telli lfun uzwar, nɛam, s lmusjala, s lVCD. Ur telli kra n tgemmi lli lɛayd n tfaska, lɛayd n Remḍan, lɛayd n lmulid, ayenna d iffuɣen umar gra t-id-awin. Isn yan igellin ibba meskin ad t-irḥem Rebbi. Nɛam. Kullu d kasita-nna d iffuɣen ar s-t-id-yawi. Nɛam. Illa darneɣ ɣilad nit alkirat n Albensir, kullu Albensir nsella-yas. Tskti-d yat lfennana Ḥamas Iḥaḥan, tga Mawhiba Tradit Plus. Tenna-k ɣilad iḥezzen luqt n tkiḍa, ar zzenzaḥ tikiḍa d-ittawi ḥama argan d-itteffɣen ḥ luqt-an. Luqt n temẓin, luqt n wargan. Luqt n lluz, iyy. Tga kullu tgemmi lkaṣiṭa, ɣir s ammas n ɣayli lli d-zzenzaḥ tmmas n tmazirt. Iyy, walakin hati argan, nɛam. Iyy, hati medden ar ttmaɣen acku. Fiɛlan. Bac ad d-kackiḥ s ammas iwaliwen isaffen, yaɛni isaffen lli bezzaf llan ɣ ammas n dara. Isaffen ɣila bac, acku isaffen ɣila ma d-iwin, matalan, aylli ixṣṣan. Yaɛni willi bezzaf intacren ɣ ammas n dara. Ntta ɣilad lxir n manik iga, iga ɣar, matalan, ɣilad ukan iskiken rrays kra n tiyt, kra wasif tnecḥ. Iyy. Tabɛant. Tabɛant kullu win ad isken zud ntta ɣikan iga lxiran. Yili uḥuzi, iga zuyr xa cwiya. Nɛam. Acku la isaffen yaḍni ceddanin zud walli matalan. Ar ittiri iwaliwen bezzaf. Aḥuzi ixṣṣa ar ittiri bezzaf. Uhu, ɛla ḥsab, acku ɣilad amarg llan wanawen umarg. Illa umarg lli ra tnnit matalan zud ɣikka. Zud xtta ɣikka d nekki tawala. Tessent. Ggi ur xsis, ar frun, ɣikki sɣid. Illa umarg lli ra tnnit matalan nekki tiwi-d lweqt matalan f tuxs tmeɣra. Nɛam. Ixṣṣa ad t-talɣ medden, ixṣṣa ad tsawel x tmazirt. Hakkak. U ɣina ɣa teḥtijji ɣa ḥuzi d iwaliwen ggutnin. Walakin iɣ ra tskr ɣir lmawḍuɛ lli matalan ad tsawleɣ matalan f zzman, neɣ ad tsawleɣ f ṭṭalaq, neɣ d hati ra ad d-testi tiguriwin, acku teggi ur teqqent fell-ak lbiyt-nnek, neɣ d teggi ur tɣ lbiyt-nnek, lbiyt. Ar tarat. Ar tarat, walakin anḍam ɣila uhu. Anḍam ntta, ixṣṣa tella dar sliɛt ɣ ammas uwayu, ixṣṣa ad nnig afus yasid. Yasid, fiɛlan. Ɣakud ad nɣan afan tafat ɣilad tiqṣidin usays, ar tiɣzifent. Nɛam. Di taḍnin a ustad, yaɛni, llayla la, yaɛni, talalayt ad ur sur darneɣ tella nekkni. Ḥ nnuṭq. Ḥ nnuṭq ur sur darneɣ tella. Ur ad tittinin. Ur ad tittinin. Ar tittinin ɣilad tɣama ɣ usays. Nɛam. Acku asays. Aḥwac xlaṣ. Aḥwac ur tufit as t-tekkist acku ɛlac? Acku wan lli izewwurn, anḍam lli ra izewwur, lli ra ixṣṣa iluḥ litra. Hakkak. Ad as-nimel leblan lli ɣ ra t-xedmen. Nɛam. Ur yufi ḥetta ayen ad t-in-yaki. Ar t-ssussen. Nɛam. Walakin nekkni ḥ ammas lbeɛḍ n rrways, ar d as-itegga lɛib, iɣ nnan alalay d alali. La, uhu, maci qadiyt lɛib, uhu. Nɛam. Ɣila ɣar ḍḍuruf budlent, acku ɣad izrin. Lliɣ tella matalan, acku ɣikli s ibda lxir-nnes, ay lkem ɣila. Ibda ɣakud ad ur llint limkanat zud matalan iglin Lḥajj Belɛid. Dars lqaṣida gis matalan 200 bayt. Walakin limkaniyat imik, ṣafi. Yaɛni ɣas kelli tiri tura. Ɣilad uhu, ɣilad llant limkaniyat tẓḍart ad tirirt ar imal. Saɛa. Nɛam, wala uggar. Walakin ɣilad lmuckil, ar ak-ttinin a weddi ur takit. 5 دقايق أشكو مدن ور تن ياغ. هاكا. غيكلي س أك نيغ، داغ ور ريسغ غيكلي. مدن كلشي كان إنشاله. نعم. إما زدارغ نكي أ كشمغ مثلا ستوديو، راد سكرغ الديسك. نعم. راد سكرغ ستارا كولو، كيغ المقامات اللي لانين. فعلا. سكرغ الموال. كشمغ نيت غليغ أماس نغ أيلي، سكرغ أمجرد، ولكن الخير غير ما راد اس يسلا، تولي ما راد اس يسلا. نعم. يات ياضنين أستاذ تعلق س أماس ن، غيكاد نيت س أماس ن الفرق نغد الناحية اللي تيلين ڭر مثلا تمديازت د أماس ن تنظامت. تمديازت مثلا تاترارت د أماس ن تنظامت، ما يگان الناحية دارسن؟ هو إلا غين، نعم، غيلاد نكشم داغ ي تغاوسا ياضني. تمديازت غيلاد لان كرا ن أيتماتنغ. نعم. راك تينا سكرن تمديازت نان اك أودي باش أد نڭر يون أقبور. نعم. ولكن أيتماتنغ كولوتن، تسنت؟ ور گيسن يلي ما يسن يسافن. نعم. لا، واشكو تمديازت ور توزن. يعني توزن غير س واوال. يعني غير س واوال، غيكلي س را تينيت. أشكو نتا غيلا الوقت اللي نتبي، زود وكان نكي غيلا مثلا فتيغ دار أخياط، ناس أودي گني يات الفيستا. هكاك. هاتا را يتعبر، مشكل نزيد غي. غير كان يا أمارڭ. يا غور أمارڭ، يا يسور يلي، يا يسور أشكو را نفتو غيلا س غيلي غدي تبدا، أشكو ما يگان تمديازت تاترارت، تگا العربية القصيدة النثرية. نعم. ولكن القصيدة النثرية ما دار تلا غ واعرابن، تلا مثلا دار نزار قباني. نزار قباني، نعم. ولكن الوقت اللي نتسلا ي نزار قباني، إلا دارس الميزان. سميت الصوت. أوهو، إلا دارس الميزان الداخلي. نعم. أشكو را يسڭدي الخير نس نتا، أشكو أصلا نتا ماشي غير س غايلي. نعم. الوقت اللي تحاسبت، نكني أيتماتنغ اللي سكارن تمديازت تاترارت، ور تا لكمن أسوير أد سن العبار. أشكو الشعر يتبنى ف كوزت، زود وكان البيت اد غيلاد، يتبنى ف كوزت بودرات. كوزت البودرات. نعم. البودرة اللي يزوارن تگات المعجم. أد يتاوي تيڭوريوين اللي يوسين كذا المعاني، كذا ينوماك. تسنت؟ البودرة تيس سنات تگات الوزن. أشكو الوزن غيلاد إغ ور يلي الوزن غ الشعر، هات ور يگي شعر. نعم. البودرة. وأنا كيگان الناحية تجمعت هاد الإنسان، إيه. الوزن أنا تيگان. وهو لا غايلي، ولا حتى غايلي، أشكو غيلاد الوقت اللي تنيت مثلا يان نص شعري، يسلا غاس وين ور يفهم والو. واش تما سريت تيتنيت؟ نعم. أشكو الغموض ور يگي الشعر. الشعر يگا تاڭيس تيلي الرسالة. هكاك لابد. أشكو غيلاد مثلا الوقت اللي تنيت أودي مثلا يگيدر غ أماس ن أومارڭ. هاتي يگيدر يبين ماني س اغ يتاوي. يغ تنيت مثلا أزنخد يبين ماني س اك يوي. يغ تنيت أتبير، يغ تنيت أوهلال، يغ تنيت. نعم. ولكن خصيت غير س تمديازت تاترارت، ور تفهمت والو. إلا غير أومكريس مقورن. تيس كراضت تگات التركيب. هذا كيف مثلا غيلاد أمارڭ، غيكلي س نساوال غيلاد نكي ديك. هات ور يگي أمارڭ. الوقت اللي راد گيس سكرغ أمارڭ نكي، هاتي يزدار مثلا غ أماس ن تعرابت إلا دارنغ الفاعل، إلا دارنغ المفعول. يزدار أن يلي الفاعل غ أماس لفان. نعم. زود مثلا فعل المثال يات خدمغ ت ي تويريت. نيغ اس يفوغ أوڭليف. يفوغ أوڭليف أجيڭ أقبور، يمون أوڭليف أجيڭ أقبور يفوغ أر تسيڭيلن. يمون أوڭليف أجيڭ أقبور، أشكو أ گيس نسكر باش أ گيس نسكر أوال عادي. نعم. نتا مانيك يگا، يمون أوڭليف يفوغ أر يسيڭيل أجيڭ أقبور. هذا هو عادي، ور يوزن. نعم. را ست ناس غيك هاتي يگا أوال يفولكين. إيه. يمون أوڭليف يفوغ أر يسيڭيل أجيڭ أقبور. ولكن الوقت اللي را گيس نسكر أمارڭ نا، يمون أوڭليف أجيڭ أومليل يفوغ أر تسيڭيلن. هكاك. تسنت؟ زر ما يغ د إلا الفعل. تڭيرة. إلا نغ ما قبل الأخير. حتى دا يگان الخاصية ن الشعر، أشكو إلا گيس الشعر غيلا غ دار غ أماس ن الشعر، إلا گيس الانزياح الدلالي. ما يگان الانزياح الدلالي؟ الوقت نا اك نيغ مثلا غيلاد، ريغ أد اك نيغ مثلا تاڭوضي، ور است نيغ تاڭوضي ديريكت. نعم. را ست نيغ س كرا ن تغاراست ياضني. الانزياح التركيبي، يزدار أن تافت المفعول غ أومزوارو، تافت الفاعل غ لفان. هكاك. تيس سنات داغ زود مثلا غيلاد البنسير نيت، نعم. نوريس، ختان نيت ن تدارت. نعم. يگا غ أوخشيم ن تدارت ور نسين يات، هاتي نتا يان كايا. غ اللول يگا ييغ. ييغ. نتا كايا، ماشي نگا. نعم. ولكن غ لفان ور نسين. الجمع. تسنت؟ نگا الجمع. يغ اك تنيغ نكي غيلاد مثلا خشما گارغ جمعغ ديك، نيغ اك أودي ور نگا ميا. را تنيت كيي د مي. ور ست تقبلت، ولكن غ أومارڭ هاتي تزري. هكاك. يگا غ أوخشيم ن تدارت ور نسين يات، هاد وكان زرغ أڭودي ن تيسلاي، نفرح. نعم. هاتي نتا كايا بدا، ولكن يستعمل صيغة الجمع. نعم. تسنت؟ ختا توقبل غ أماس ن الشعر، ماشي غير ختا. فعلا. هو ذي خصه داغ الموضوع وحده، نعم. أستين الانزياح. كل ما غير نبدل هذه خصه الموضوع وحده. الانزياح التركيبي. أشكو نكشم س أماس ن الجانب ياضني غ أماس ن. إيه. هاتي الخير هذا أر تسكارن، نعم. كيما س دار عزان الروايس، بكل صدق. Lxir ad ar tskarn, gan sis waɛiyin, walakin ur ilkm. Cwiɣ tiggurt ɣilad matalan d wid lli gan iḥrayfin, zud Lḥajj Ɛrabati gi Tsnt, zud Lḥsn Axṭṭab, Lḥajj Lḥsn Axṭṭab, zud Lḥusayn Amrakci. Willi gan iḥrayfin. Iḥrayfin. Iyya, willi skarn iwaliwn, acku bac ad daɣ nbdr yat nnuqṭa yaḍni, hati maci kullu rrways ar skarn iwaliwn. Naɛam. Illa ma iṭṭamẓn, illa ma iskarn. Naɛam. Ukan iger lli iskarn, hati ibayn. Ibayn, naɛam. Zud Faṭima Baɛemṛan, zud, llan tugt n rrways ar skarn, walakin llan willi ṭṭamẓnin. Wid lli skarnin, hati kullu lxir ad gan sis waɛiyin. Walakin tlla yat lfikra ɣad izrin, annahu lxir anna ar t-ittɛtabarn iga sir lmihna, tsnt. Ar t-ittḥḍun iguyan-nsn. Ɣilad ilkm uzmz ixṣṣa. Fiɛlan. Acku iɣ nrẓm imi ɣila, nekki ɣad ay ismussun. Iɣ nrẓm imi, rad aɣ-ftun, ar tbdda ttiniɣ i rrays Lḥusayn Amrakci, hati iɣ itslla, hati ra. Naɛam. Ar as-ttiniɣ a wddi xftan mddn ad lli gan iḥrayfin. Iɣ ifta Ursmuk, ifta Lɛarbi Ḥiḥi, ifta Umrakci, ifta acku kullu mqqurn. Naɛam. Zud ɣilad Arsmuk hati 60 sana. Tsnt, Lfwak daw 60 sana. Naɛam. Iɣ aɣ-ftan wi. Manza ma ra tn-ikk lxalaf, lxalaf, naɛam. Lxalaf ad ɣilad iɣ ur tlli, iɣ ur mmaɣn mddn slawan akk ayt ugadir ad, nnaqabat-ns, ljemɛiyat-ns, ssiyasiyin-ns, ay t-iɣra lxir-a. Naɛam, ḍaruri, ḍaruri. Ay ikcm s lmuassasat ttaɛlim lɛali, ad aqran mddn manik s nskar amarig. Ak issrbḥ Ṛebbi, tanmmirt. I tɣawsa yaḍnin rubbama llan, illa ma immaɣn bac iḥiyd iwaliwn n tɛarbit, n taɛrabt, ɣ ammas, is ra tnjḥ lqaḍiya ad ɣddu. Matalan, iḥ tnḥiyd ɣ ammas, manik ra daḥ ig cciɛr, matalan. Maci ntta dayman ɣikelli s tfsa tɣawsa s ra d-iturri. Naɛam. Ur tufit ad d-tlkmt, acku ar t-ttiniɣ nekk ay uddar, ar t-ttiniɣ i lmuqqarn ula kulci. Acku llan aytma daɣ ar k-ttinin a wddi ixṣṣa-k, wah. Ata wddi ma ur tufit. Acku mani d adli tekka taɛrabt s umarig. Naɛam. Tekka-d sis ya uzmz, ikka-tt-in walli isawaln taɛrabt, iṭṭaf imik lqima. Naɛam. Ukan ma id ikka lxir, ikka di dar ṭṭelba. Ar tkcum tiguriwin imik s imik, ar fettunt tin tmaziɣt. Hakak. Ukan llant tguriwin lli sul darnɣ ur ilin fiɛlan, wala llant xtilnin i llan zud ɣikkad, matalan lḥubb illa darnɣ. Naɛam. Tayri, walakin rrays ɣila lweqt lli ibennu, hati talabrikt n lḥubb ur tga d talabrikt n tayri. Tayri, hakak. Iẓḍar matalan ay uttamar ar annik tayri annik. Tsnt? Illa ma tntin itggan ssnat. Naɛam. Nekk ɣilad ma igan wijhat nnaḍar inu. Annahu ɣikelli s ftan tɣawsa, acku llan aytmatnɣ rrways, kcmn tiguriwin. Naɛam. Ikcm ɣilad matalan, tkcm tẓuri, naɛam, ikcm ugdud, tsnt? Tanmmirt, azul, ayyuz. Naɛam. Ad ur nḍalab i rrways ad d-ackin syan, taqqa tskr tmziɣt lkulli. La. Imik s imik. Yat s yat. Yat s yat, fiɛlan. Nekki ar trwalɣ i twuri n taɛrabt, walakin ur ac-kcumɣ taguri, acku matalan iɣ d-usiɣ matalan. Naɛam. Naɛam, iga-t lḥal, iyya. Ad ak-fkeɣ lmital ɣilad, matalan kra n tguri zud ɣikkad anzgum. Tsnt? Naɛam. Anzgum ɣilad ar t-ttinin ayt Ccerk sufella. Ar t-ttinin ayt Ccerk tɣlit. Nekkni ur t-nttini. Kullu iḥaḥan tawi ttari ar At Baɛemṛan ur ttinin anzgum. Naɛam. Iɣ d-uckiɣ nekki, tenna-t-id Baɛemṛan. Naɛam. Illa dar At Baɛemṛan, illa dar Ɛli Cuhad. Iɣ d-uckiɣ nekki skecmeɣ-t ɣ nnaṣ, ur t-fhmen. Ixṣṣa ɣ lbidaya, rubbama ɣ lbidaya. Ɣ lbidaya. Ɣiya, ntta ɣilad ur tufit matalan dar yat lqaṣida gis. Acku ma tskar mddn ɣilad tugt n rrways ɣilad, ar skarn smmus tjellijin. Naɛam. Smmus tjellijin, 6, 6, 6, 30 bayt. Naɛam. Ẓḍarɣ nekki 30 bayt ad ɣila 30 wawala, ad gis zrɛɣ snat twuriwin, Allah yejɛel fi baraka. Fiɛlan. Tsnt, nnaṣ yaḍni zrɛɣ gis snat zud ɣikkad matalan. Imik s imik, imik, ɣikelli s nttini imik s imik. Maci acku tmziɣt lkulli, ur illi ma ra dak islla. Naɛam, cukran. Gmatnɣ Ssi Ṭṭayeb Amgrud, nlkm-d tigira n usays, tbark Allah, tajmaɛt mmi, ma ɣikelli s nttini, kull yat tsga teḥtaǧ bzzaf n maḥal sawal. Nekkni ɣila dar kan nskar ɣikelli s nttini ar ntlḥ tifawin. Ukan lxir ad kulci hati imun dar gmatnɣ Ssi Ṭṭayeb Amgrud ɣ ammas n lqanawat-ns, lḥal YouTube. Ssi Ṭṭayeb Amgrud, ka caɛir, ma mu ttarat, man rrways mu ttarat amarig? Awa llant trubba, naɛam, llan aytmatnɣ Izmawn. Imigrad. Izmawn? Ih, Izmawn, ih, darsn xtalli, kmmin ay gan. Mn ttarix-a? Uhu, ɣar tigrit-a. Naɛam. 2018, naɛam, 2019. Kmmin ay gan, tinian, Imigrad. Naɛam. Aywa. Imigrad, majmuɛat Imigrad. Majmuɛat Imigrad, Imigrad n Agadir. Iyyah. Tiwirit, Ɛica Tamrakcit, Mbark Buṭaksi, Muḥemmed Utsettift, naɛam, Ɛebdullah Amgrud n Idegma. Iyyah. Aywa. Ɛli Amezwag. Llan, ikfa Rbbi, dari taqriban iggi 70 qṭɛa. 70. Déclarer-tent kullu ɣ lmekteb lmeɣribi li ḥuquq lmuallifin. Ar zraynt ɣ lidaɛa. Llan, ikfa Rbbi, yaɛni, lḥemdulillah. 70 taqriban. 70 ad dari llan ɣila. Acku nekk ur ɣila ur kecmeɣ i lxirat zik. Hakkak. Nekk ar yad lli ttaraɣ dari ɣ ammas n ɣila dari 10. Ɣila rubbama lli ḥad préparer doctorat in ca Allah. Ɣ ammas n lxirat, lawzan cciɛriya, tekcem ɣila mubacaratan, hak. Naɛam. Dduktura bdiɣ-tt ɣ 2020. 2020. Walakin ttalif bdiɣ 91. Acku dari 10 ddawawin ad dari llan. Barek Allah. 10 ddawawin llan ɣ ssuq. Lkasiṭat nekk ɣila dari sejjleɣ taqriban s umgerḍ-inu. Naɛam. Sejjleɣ yan mrawt tiyat, yallah luḥeɣ kraḍt. Xtini yaḍni tessent ukan mak iga lxir. Fiɛlan, fiɛlan, ak iṣṣbeḥ Rebbi. Tella teqsiṭ yaḍnin, ya wali yaḍnin, ya useqsi, niɣ ur tsemma ara gis nsker. Illa cciɛr aqdim ljahili, matalan, ɣikelli s a nttini. Yaɛni, ḥsan iqburen, ḥsan tfeqqirin, ifeqqiren. Illa akk ma d-ittiran ḥ lbeɛḍ. Ar t-id-ttasin ɣer lbeɛḍ n ccuɛara ɣila d lbeɛḍ n lfennanin, ar ar ttnsaben i wiyya-nsen. Walakin mɛa mudda, mɛa mudda, ar d sul itteffeɣ bi anna lxir lli nna ur iga win-s, iga lbeɛḍ lalḥan. Ɣila llan lfennanin ar ttɣennin ɣir ad kra n lqiṭɛa, ar tezri 5 snin, 6 snin, ar d-itteffeɣ bab n lqiṭɛa. Yaɛni bab n lqiṭɛa ar d-itteffeɣ, idan. Netta ɣila medden ur ssnen is illa larcif. Hakka. Illa larcif-nneɣ nekkni ɣila illa ɣ Fransa. Naɛam. Illa ɣ Hulanda. Illa ɣ Lalman. Llant gis tiyat ɣila sejjlent aytmatneɣ Tirubba ula Rrways, walakin ffuɣent-d yan ɣila. Ffuɣent-d. Ɣila ma Fransa ur ixṣṣa nsawel f lamana lɛilmiya, zud ukan nekki ɣila ur d-yucka ad kkseɣ trikku-ya di Ssi Muḥemmed Walkac. Lsax ddreɣ nniɣ id nas nawat trikkuna-ya. Timelsit lli ur gin timk ur tigi. Linsan ma nekki ɣ ugayu-inu ɣila, ur ad tqelladeɣ. Naɛam. Ula rad d-asiɣ dar kra yan, ar ttmaɣaɣ ad d-ittḥiɣ kra. Ugayu-nnek. Ugayu-nnek. Ɣayli rad kfeɣ i bnadem, ula ɣayli rad nniɣ nekki, ula ɣayli rad kullu ɣayli gan walin. Naɛam. Ar ttmaɣaɣ ad skreɣ lafkar-inu. Acku wala ɣikelli s a ttinin waɛraben lmeksib diyal nnas ɛeryan. Naɛam. Ixṣṣa bnadem a yemmaɣ, a isker ɣikelli zud matalan ad nfettu dar Rrways lli meqqurnin ɣila. Ar t-in-ttafa taɣarast-nnes. Yumẓ dda ccan-nnes netta. Iɣ tsellat ɣila da, lli tsellat matalan ntit ɣila da lkaṣit, rad tsellat i rribab. Rad tessent is d aɛrab a t-iggan, ahli s tara, rad tessent is d axṭṭab-an, rad tessent is d ɣila d uhu. Ɣila d immerwas kullu lxiran. Ur sul ibayen walu. La, illa ma ḥa itbayen waxxa nit. Ɣikelli s tennit gama da, larcif illa da ɣ Lalman. Uhu, hati. Ar d-itteffuɣ ɣila. Hati ar d-ittbeyyan, acku netta ɣila d managu iceqqan. Iɣ ak nnan medden sers ma tusit. Tessent? Naɛam. Walakin iɣ tul tagayunt, iɣ taɣawsa tga tinu, tga tinu. Ɛlac matalan nekkni ur nelkim lmustawa-nna weddi kalimat flan. Tessent? Naɛam. Alḥan flan, ɣikelli iskar Ɛli Fayq. Naɛam. Iskar Ɛli Fayq ar tskar mennaw ɣ aytmatneɣ. Ayyeh, ayyeh. Hati wa d iga, hati ɣila d llan ṣṣiraɛat meqqurnin, ar d-itteffuɣ kra n inak nekk iskren. Ayyeh. Lqaṣida lflaniya. Naɛam. Walakin men beɛd ar d sul itteffeɣ laṣel. Iyyeh. Hati hiya tugett illan ɣila. Naɛam. Wala lalḥan tyasayin-d ɣ kayat mani. Naɛam. Tyasayin-d ɣ dar medden yaḍni. Llan lalḥan n lehnud, llan lalḥan n Iran. Iyyeh, iyyeh. Acku libdaɛ, nekkni ɣila d lmaqam lxumasi, nna kawat medden ur tsellan. Naɛam. Ɣila d yiwid Rebbi lxir ad l'internet. Ayyeh. Kulci iwaḍḥ. D larcif, ɣila d larcif, ɣila 100 sana tezri, acku 1912, 2022. Naɛam. Tessent? Hati ɣila Fransa ar d-itluḥ larcif imik, ffuɣen ɣas ɣir teqsiṭ ɣ ammas n lxizana rraqmiya lfaransiya, BNF. Iyyeh. Bibliothèque numérique française. Isker tiḥya u tẓerwalt ad ak-nniɣ 1900 u mit, isem lqaṣida n Gillul. Iyyeh. Ar tsawal f Gillul lli ɣ ihjem f Sus. Tella, tella. Awa tiwan ɣila hati. Ur tella s rribab, tella ɣir s ammas n zud ḥtta kan liqaɛat kaza. Ar gis tili qissa kul. Hati xta di tuls-as ḥtta Ɛbuc Tamassi tuls i teqsiṭ ad Gillul. Tuls-as kulci. Walakin tin nekk tgira ad mas ufiɣ به أملو. الرايس به أملو. Rad li bdat lli ḥseb به أملو, fi ḥin bi annahu netta igan tarwa-ns ma d-gan? Ayt Lɣunbaz. Lalla Ḥammas kan lḥlaqi Ḥammas Mrabc. Ntnin ay gan tarwa n الرايس به أملو. Lliɣ dar-s nftiḥ f Ḥasan kra umarg nna Ḥasan is ra tessemɣa. Inna di bwaya. Ɣikka. Ur issemmarg ma iga. Walakin isla ɣir ṣṣawt, usk isjjel mzyan. Inna-yi-d, yan gis, inna-yi baba, baba iga huwa. Nniɣ-ak ufiɣ dar-s lɛadad n imurig. Wah. Ur ad llin ɣ ammas n ssuq. Walakin imurig-ad-ns llan rrways lli ten-isjjlen. إيه، للأسف. لان الروايس اللي يوسين غ ماس الألحان ن الرايس بهي أملو يغورنا. أيوز إ تروا نغ ونباز. أر فلاسن نتسلم من غير. أر كلو نتسلم ف أيتماتنغ الروايس. يان س يان غار يات تغاوسا. لان كيس مدن يولنا كايو تيغاوسيوين، أمود يكا وينسن. نعم. لان كيس مدن كاد لي س تنيت، أر د يتاسين أمود وياض، أر تين تكان ف يسماون نسن، ونشكان توري فولكي. الحال. ما النصيحة راد تكفت الرايس، كماتنغ الفنان نغ الأستاذ نغ السي الطيب أمكرود، ما النصيحة راد تكفت إ أيت أومارك س واد كل المواهب اللي دغلينين غيلاد؟ أوا غير ساعة إنات الحسين أمراكشي غ يول مقار، إنا ك أودي الخلق غيلاد يفتا يورم يات الحرفة. أشكو ما يانا اخترت تهواوي. أضعف الإيمان، أشكو غيلاد ما تيرسال نغد إيشوماش اللي ف يتبنى ومارك، إيواليون، د اللحن، د ومكرد. نعم. تزدارت أت تافت ما داك يسكرن إيواليون. تزدارت أت تافت ما داك يكان الألحان. الألحان. ولكن أمكرد يغ ور يلي دار بنادم الأداء، ماشي غير أمكرد، الأداء يخص بنادم يسن أ يتيرير. نعم. غيلاد تلا الظاهرة يضنين، وانا مسن، وانا دار لان يمكن تا الفلوس دار في الاستوديو، يسجل. ما شاء الله، ما شاء الله. يلوح تيدات، والجودة ور سول تلي. ور تلي، ور تلي. نعم. وانا دار لان كيس المواهب فولكينين. ولكن حتى أيتماتنغ لان مدن اللي تامزن أفوس إ المواهب أر تن نتعاون. الحمد لله، لان. راديو بلوس نيت. إيه، راديو بلوس، هاتي فاطمة تشكوك. راديو بلوس، بارك الله عليك، التعاون. تيكيري نيت غيلاد ين الرايس توهماش نيويتي دا أصلي. هاتي قد محمد أكازو. إيه، توسان محمد أكازو. الله رد الرئيس، بارك الله، بارك الله. مون كله، اسمون كله المدارس. تيوا يسار، تيوا كيلول، تيوا البنسير. اسمون كله، بارك الله. نعم. غير اللي تلات المشكلة مقورن اللي غ لانت الشركات هادي عاونت سيميك. غيلاد اللي غ لاح الشركات، الإنسان يقلين ور دارس والو. خصها الفلوس. خصها استوديو، غادي يخلص الثمن. خصو يخلص يضرابن. يغا ور يسكر يواليون، يخصو يسغي يواليون. غيلاد الإجراءات يواليون، هاتي شقان شوية. شوية. الروايس ياد اللي ما ميرن غادي زرين، نار نيت يا ورد الخلق غير القهوة. يا مصدر الخير، أني كيفاش يمكن ما تيسر، يسد لي الشايفت. نعم. غيلاد هو. غيلاد ندناتي ربي، الملكية الفكرية لا. لا، بدل فعلًا. شيتين، اللحن يا والخلق تديكلاريت. ماشي هي الدسيغ نكين. أشكو هاتي زود غير، مي غير نيت غير نكي مثلًا، يغا اللي تهبر. نعم. الوقت نيتي سامي جرو دينا غدي زي هو ولا سيدي حمو. نعم. أتي راد بيدغ. يغور السن غي سفن. فعلًا. إلا يسمى غير كيتينا وان كاس كرن القصيدة الفلانية. ولكن يغني بيدغ كرا ماني ناس وكم راه غير ربي في القصيدة. نعم. هاتي توقع غوبا دير غي. نعم. إلا الخلق ريت نرزم يمين سار بدا يفتو سين السودي راس نتيني. راس نتيني كاس كرن ماري فلان. نعم. الشيء يسكري، نعم. يبرزت نبدا. يا واسيا فني الخلق الناس ودي شوف. يا ساس دياتا، يا فتيتنا الريسان. الناس كملي فتيتا. نعم. نكر داك يخلص أمر ينوى. غدا حنا نبدا كيسر مع ربي. ولكن وراح يقاد السي الطيب، ربما غدا أرد تحية لمي يتغري، أرد تحية لمي الخدمة. داخل حقنا عند هو، نكي مركز فين لا سيدة غير العيون غليغ. أرسكار غير أسلماد نتوت لي تمازيغت الأستاذ. العيون، العيون. مركز فين الأساتذة هي. هكا إن شاء الله. تكوين، ولكن ورا نبدو نكون زيك. نعم. ورا نبدو شكون. قواقل خصك حال عطلة إن شاء الله. يختي نربط العطلة مزين، قل خصك الدعوة غدا البقاري، يختي الناس سيدي ربي. يختي أكسر حبوه السي محمد. تنميرت نونيم سيدي عزاني، كنا الصباح ربي غنشكا دا دنيوي غصة. إتكليت يا السلام عليكم.